gorgeous. वाह वाह. मुझे कॉफी बहुत पसंद है यार. Good one. What happened to your cyclethon? Kind of cyclethon. Next week. Next week. Wow. How many kilometers will you run? Last year I did 5. अभी इस साल I'm trying to train for 10. Wow. Sharvari will be I very know. tired when she meets. Sharvari is my inspiration. मैं कर नहीं पा रही हूँ. Sharvari is like, consistent. Yeah. I'm not consistent. I do it on and off types. Yeah. No, but her journey from when she started to now, Yeah. it's been Commendable. incredible. मला वाटलं नव्हतं ती एवढी Yes. consistent Yeah. असेल. But And that too into fitness was something. Hello. आ गई. Legend. Oh my god. Wow. सगळ्यांनाच मिळतं. Finisher Really? मिळत, of course. How many So this was kilometers? my 10K. 10 kilometers Wow, today. superb. But last year I did 21. अभी मैंने थोड़ा कम किया है. So this is amazing, yeah. Thank you. Yeah, So actually. ही नेव्हीची रन होती 10K destroyer run. They named the run as destroyer run. Okay. So I finished it in 1 hour 6 minutes, but which is not my best time. My best time has been 1 hour 2 minutes. Last year Navy Mothers. 10 kilometers. 10 kilometers, but I didn't. Wow. इतनी practice नहीं हुई थी this year because of my play. So 1 hour 6 minutes. That's But still amazing, it's yeah. amazing. Not bad at all. मैं असं काही एक्सक्यूज देत नाही आहेस की माझं नाटक सुरू आहे त्यामुळे रनला वेळ नाही मिळत आहे हो. वगैरे. नाही नाही नाही. असं काही नाही. म्हणजे 21 किलोमीटरला नाही वेळ दिला मी कारण त्याला यू हॅव टू रिअली प्रॅक्टिस अ लॉट फॉर 3 months. Yeah. Rigorous But running how many years practice. are you doing this? Because I remember the day you started. We had met that evening. We used to And- take walks at Shivaji Park. Hmm. And we used to just walk. I Yeah. mean, it wasn't anything for any, I mean, of course, for fitness and all that. And she said, I've joined my sister's group. Hmm. Let's see. I don't know if I'm going to pull through, but let's see. And It's fabulous. today, Yeah. So my sister has been my inspiration. She started running out of the blue. I don't know how she found her running. And then I was in Goregaon that time when she started running. तब Oh. मैं बोलती थी क्या ये कहाँ जाके भाग के आती है ये क्या कर रही है मुझे पता भी नहीं है. And then फिर मैं जब शिवाजी पार्क शिफ्ट हो गई तब मैंने उसका ग्रुप ज्वाइन किया रनिंग का. Oh. फिर भी फॉर 6 months आई वाज टोटली कि हाँ तुम लोग भागो रास्ते पे and किस you कौन need भागता है. dedication. You have to get up in the Yeah. morning. Absolutely, yeah. Consistently Consistently doing it is I used to make amazing. fun of them कि तुम लोग भागो रास्ते पे. I won't do that. But Shivaji Park it's okay. But yeah. Vinoti also started it after 40. yeah, all of us have. I mean, all of us in the group have started after 40. That's amazing, And yeah. but only when I felt ना अंदर से कि ये क्या है क्यों ये इतने लोग after running 10 or 21 or 42 इतनी क्या खुशी मिलती है. What is it? But there is some different kick, I guess. Yeah, it's an addiction to run consistently. I think you need a group Yeah. to inspire you, Hmm. Yeah. guide you, and Like-minded also people. and also a running buddy. So if you have a running buddy, Oh. you run together. So Right. अगर मैं सोहा के साथ भाग रही हूँ तो she might get inspired. मैं उससे थोड़ी सी fast हूँ तो she will catch up with me Hmm. and vice versa. तो ये Nice. वो बहुत जरूरी है because अगर ग्रुप नहीं होता और ग्रुप में जो सब लोग भाग रहे थे और वो सब एंजॉयमेंट ये मेडल वगैरह वो अगर मैं नहीं देखती तो शायद नहीं 100% मैं नहीं करती because I Nice. have never been an I have never been a That's sports what I remember. I was surprised when I said, "तू running कर रही है," like because I never imagined you like Yeah. into anything sports or fitness. तुझे पता है जब मैं छोटी थी ना तो बिल्डिंग में खेलते थे ना हम लोग तो जब अनाउंस होता था सब मतलब मेरी सिस्टर और ऑल अदर फ्रेंड्स ऑफ माइन जब ये अनाउंस होता था कि ए लगोरी खेलूया लगोरी जिस गेम में भाग दौड़ है हाँ. चोर पुलिस फुल एरिया तो मैं घर जाती कि मैं पुलिस बन के कहाँ ढूंढूंगी. नहीं मुझे नहीं करना है. तो ये मेरा नेचर है. घर पे बैठ के शाळा खेलो स्कूल जो खेलते हैं वो मुझे अच्छा लगता था. शाळा घर के खेल घर कोंबडी. But how It's do you too funny, feel now yeah. from that Sharvari to this? Yeah. This Amazing. Sharvari. ती आता वेगळ्या देशात. She's a different person. Yes. तो मैं लॉज़ैन गई थी स्विट्जरलैंड में फॉर अ रन 21 Wow. किलोमीटर Wow. और बहुत मजा आया ऑफ कोर्स. बट व्हाट आई वांट टू से अबाउट रनिंग और नॉट जस्ट रनिंग तो मुझे मिल गया बट एनी अदर स्पोर्ट व्हेन यू परस्यू अ स्पोर्ट मुझे ऐसा लगता है मेरे लिए इट वाज लाइक ओपनिंग अप ऑफ माय
entire personality. Yeah. These people might know because they know me longer than you do. Yeah. लेकिन मैं बहुत क्लोज थी. नहीं मुझे ये नहीं करना है. नहीं वैसे ही शुरू की थी मैंने रनिंग की. नहीं मुझे नहीं करना है. तुम लोग भागो, मैं हाँ. नहीं भागूंगी. One more thing, शबरी, मला काय करायचंय, मी फिटच आहे, मी बारीकच आहे. So I remember my sister tried to, she had come to my Goregaon home, and Goregaon में पता है ना तेरे हाँ, घर हाँ, के हाँ, आजू-बाजू में हाँ. वो ऐसा थोड़ा हिली है. So Correct. she said अरे तू यहाँ पे भागती क्यों नहीं है, अच्छा एक्सरसाइज होगा. So मैंने उसको बोला प्लीज मैं 1 घंटा जुम्बा करती हूँ बस है मेरे लिए. और उसके बाद मैं इतना प्रॉपर खाती थी बहुत ज्यादा. मुझे लगता था मैंने 1 घंटा जुम्बा किया तो मतलब नाउ आई कैन ईट एज मच. तो वैसा नहीं था ना वो. तो माय सिस्टर वाज लाइक ओके ठीक है, नाउ शी इज नॉट रेडी टू रिसीव आल्सो. सो एक बार मैंने कादम्बरी को बोला कि अरे, तो फिर मैंने एक डाइट किया था बट टू लूज सम वेट फॉर रनिंग, एक ही बार. तो तब मैंने कादम्बरी को बोला अरे मुझे तो लगता था मैं एकदम मतलब पतली ही हूँ. तो उसने बोला नहीं हमें पता था कि तू उतनी पतली नहीं है, लेकिन सिंस यू बिलीव दैट यू आर पतली सो might as well. But you know what, this thing about patli, moti, I think Yeah. it's a little, I mean, the world needs to change now. Yeah. It's too much of, I mean, amongst friends, it's nice that we give each other suggestions that Yeah. it's time you kind of get up and do something. And that's for your soul. It's not to look or so. And for health's sake, of course. Yeah. Yeah. Yeah, and also I feel it has to come intrinsically. आप किसी को किसी चीज के लिए force नहीं कर सकते हो. Correct. So for somebody to feel that way, like when you keep telling something to someone constantly, na, it doesn't sound as motivating. Yeah. It in fact puts you down more. You start questioning कि अरे ऐसा क्यों बोल रहे हैं ये लोग, ऐसा तो नहीं Is है. anything wrong with me? Yeah. You start getting those thoughts. So I like anybody, like everybody has a different body type, right? Everybody has a different aesthetics of how they Specifically when it look. comes to women our age, Yeah. there are, I mean, I'm getting a feeling now that I'm taking a longer time to lose weight Yeah, of course. than I used to when I was in my 20s. Yeah. It is I mean, And the it's a world is natural body changing. process, right? See, a lot of people work really hard but still don't lose weight. Yes. A lot of people don't do any hard work and they're losing weight all constantly. So everybody has a different body type. So you can't really, pinpoint and say ki, "Arey, why are you so fat? Like, why aren't you working out too much?" It's like, I think that is a wrong way of looking at it. You can tell people ki, listen, be fit. Being fit and being thin are two different things altogether. Being healthier is more important. And I Yeah. think we need to be a little kinder towards each other, Yeah. especially towards children. Hmm. त्यांच्या समोर आपण काय बोलतो, बरोबर. म्हणजे मला लहान असताना ना लोक म्हणायचं पाप्याचं पितर म्हणायचे Hmm. लहान असताना. You know what does that No, mean? I don't know. So it's like very patli ladki. पतली लड़की. Very Okay, thin, okay, okay. very thin. Scrawny, thin लड़की. And for the longest time, I mean, मुझे समझ ही नहीं आता था. I'm sure they must have tortured my mother. कि तुम्ही हिला काही खायला नाही देत का? कशी आहे? Hmm. कशी आहे? की मैं Hmm. they don't understand that the child is healthy. Yeah. And that's enough. Yeah. Going years, I mean, I don't think people should come. Older people used to come and comment. Yeah. Correct. Other thing is like group mein, friends are commenting. That's Yeah. one thing. Yeah. The parents come and comment. Yeah. That becomes a complete for that child's growth. Yeah, like even It when is I was extremely- young in Delhi, Delhi is anyways a very, such a society where unless you are fair and slim and beautiful, like I know, like I have been shamed a lot when I was a kid saying, oh, she's so much more darker. My sisters are much fairer. I'm not. I have a more brownish skin. But I got so many constant comments of, tu to kali hai, tu to kali hai. And I now realize it affected a lot. It made me feel like go into a shell. I used to feel very conscious of myself. I never felt like I should project myself anywhere outside. I became very introvert because of that. And over a period of years, when I realized, it took me some time to let go of those feelings. And then I realized, life is so different now. I could have done so much more. But I was always holding myself back. Oh, I look a little darker than them. They used to make you feel conscious about it. कि यार ये तो ऐसे दिखती है. हम लोगों ने ना ये डेफिनेशन बनाया ना, मतलब ओल्डर जनरेशन के जो लोग हैं, they'll always say, अगर किसी शादी में गए तो they'll say छान आहे नवरी अगदी गोरी आणि गोरी Yeah, मतलब छान सुंदर छान अगदी उंच आहे हा तो Yeah. काय छान उंची Yeah, आहे tall, beautiful. tall beautiful is Long the hair. definition.
टेल अस अबाउट इट. Yes. उंची. मी मला कधी कधी वाटतं उंची वाढवण्यासाठी पण काही व्यायाम असते तर. मी केलेले लहानपणी पण मी जेवढी वाढायची तेवढी टॉल वाढली. होने के लिए वो आते थे ना टॉनिक्स, लंबा हो जाओ, हाँ. बॉडी मास, वो मैंने मोटे हो बहुत जाओ. लेट देखा लाइफ में तब मेरी हाइट बढ़ने की उम्र चली गई थी तो इसका कुछ No, body shaming is still something which I don't know whether people are sensitive enough to understand the expression we go through Yeah. when someone says, "Oh, go केवढी झालीस?" Hello, Yeah, wait, yeah. ask how are Yeah, you? correct. What are you doing? Yeah. What is this thing about And how also- you are looking? And also, I think a lot of people go through it because of health reasons, Of right? course. Yeah. correct yeah You can't be so open about it, saying, "अरे ये तो मोटी है, ये तो काली है, तो छोटी है, तो लंबी है." Like, I think people just have to find a fault in you. You know, there was just a Arey! funny incident. There was this aunt. Of course, I mean that's not something which I should mention on this group in this group right now. But I mean, just for the fun of it. So every time she used to meet, she used to know kind of like ऐसे पोटाला पोटाला हात लावून बघायची. Oh, कशी आहेस गं? God. And I'm like, I know. Conscious. So like, yeah. So it's actually someone's checking your body mass at the same time. There's no compliment after that. Arey. So, No, I think in her head it must be, oh, this is such a cute thing to Ah, do. cute. And also, I think as an Indian community, na, we are not naturally that skinny thing. Our body type is very different. Correct to be. We And just in fact- need to be healthy. Yeah, any place, everybody has a different kind of body type. So you need to adhere to what works best for you. we do get affected ना when people course. comment Of course. तो मुझे भी मैं फिट वगैरह तो एक बात है बट if I wear shorts and go out after my runs so I meet so many people who say अगं अगदी शाळेतलीच वाटतेस. yeah. And they don't Looking understand like a that school it girl. is not a compliment. Yeah. It's not a compliment anymore to me. Correct. और my sister she runs 42 kilometers. So when you are Wow. practicing for 42 kilometers जितना भी आप डाल रहे हो Hmm. उसके बाद you are bound to get thinner than usual. Yeah. So in spite of knowing that she is running उसका एक है अभी न्यूयॉर्क Target मैराथन है. है टारगेट है सो आफ्टर दैट शी विल बी बैक टू फिर भी दिल से अगं किती बारीक झालीस खा आता तू जरा सो यू नो दे मतलब फिट होके See, भी कुछ I फायदा feel नहीं है also पीपल विल लुक एट Their understanding of what fitness is completely You know what? skewed. Somewhere I feel as women, the older generation is also conditioned to ask only these questions. Yeah. Rather than how are you? Yeah. काय केलंस? What are you नवीन काय? doing? Yeah. These questions are not in our Those dictionary. sensitivities are not there. No, maybe they've gone through it. So Yeah. they know that maybe if I ask this Yeah. question, that person might kind Yeah. of work on it and become a better whatever, Correct. human being or whatever. they एवढा want. विचार नाही कोणी करत मला नाही वाटत but yeah. There It's was just- one. This is hilarious. Okay. I had mums. Mums is like as a kid, if you get mums, Yeah. you can't say Ashika Risti. Yeah. Galgun. Mums is like measles. Mums Nee. is your cheeks swell up. Like Oh, okay, got it. So it hurts. I mean, so some two ladies actually I was going to my house in the lift. They're saying कि केवढा दिसतोय चेहरा असं नाही कालगुंड हो पण तरी असं अरे! तरी What nonsense. Yeah. Yeah, as actors, Mhm. I mean, I'm sure तू पण ह्याच्यातनं गेली असशील. For the longest time मी heels घातल्याशिवाय घराबाहेर पडायचेच नाही. Oh, because you felt short. या सेम और सेम मुझे लगता था कि मैं कितनी शॉर्ट हूँ. सो आय थिंक माझ्या कामाने पण मला मदत केली. जेव्हा मी टेलिव्हिजन केलं किंवा इवन 3 of us केलं फॉर दॅट मॅटर, माय को ॲक्टर्स वर व्हेरी टॉल Yeah. अँड वर्किंग ऑपोजिट देम रिअली हेल्प. Hmm. बिकॉज यू रिअलाइज की हे एक मीडियम आहे, तिथे काही गोष्टी चीट करू शकतो, बऱ्याचशा गोष्टी कमी जास्त होतात. आणि आता मी फक्त फ्लॅट्स घालते, मी हिल्स घालते जिकडे अगदी खूप गरज असेल तिकडेच मी हिल्स घालते. अदरवाइज आय फील दिस इज हू आय एम कम्फर्टेबल. आणि माझ्या प्रोफेशनची जी गरज आहे, कधी थोडं उंच दिसायचंय, काय करायचंय, ते तेवढ्यापुरतं मी करते. मला पण एक सिमिलर अनुभव आला. लास्ट टू लास्ट इयर आय वेंट फॉर अन ऍड शूट ओके इन कोची
एंड सो द एड वाज गोइंग टू बी बिटवीन मी एंड अनदर गर्ल, और इसका कॉम्प्लेक्स मुझे आया, अरे हम दोनों जब एक फ्रेम में होंगे तो मैं इतनी छोटी दिखूंगी, तो आई कैरीड माय हील्स लाइक शी सेड, हाँ एंड दिस डायरेक्टर वाज टोटली ऑब्लिवियस, मतलब उसने ऐसे बोला भी नहीं कि ओ ये शॉर्ट है, ऐसे कुछ नहीं, ही जस्ट गेव इंस्ट्रक्शंस लुकिंग एट अस, एंड आई सेड आई थिंक आई विल वेयर हील्स। मैंने खुद ही, बिकॉज मुझे इतना वो कॉम्प्लेक्स था कि मैं Yeah. छोटी दिख रही हूँ, I can imagine. so he said don't worry about it. उन्होंने ना आई मीन ही अरेंज्ड फॉर दोस Ramp, पार्टनर्स, हाँ. पूरा रैम्प पूरा, हम, बिकॉज मुझे एक वॉक था और मैं सोच रही हूँ वॉक है तो वो हील्स कैसे, क्योंकि घर का किचन है तो मैं हाँ. कैसे, तो मैंने ये सब सोचा मेरे दिमाग में ये कैसे होगा, और मुझे टेंशन कि अब मेरी हाइट के बारे में बोला जाएगा कि अरे ये इतनी छोटी है, लेकिन ऐसे कुछ भी नहीं हुआ, एंड दैट डायरेक्टर टोल्ड मी दैट डोंट वरी अबाउट हाइट, ये हो गया है रैम्प एंड इट्स दिस मीडियम इज अबाउट this much, this correct. is your height, हाँ correct. don't worry, and I was, matlab at this age Yeah. I was so happy, it was just a year back and I was like oh god, nobody even thought about my height except myself. Yeah. मैंने खुद You know, ये एक चीज मैंने पढ़ी थी, मैंने कादम्बरी को भी बताया था, मैंने एक बुक पढ़ी थी, एक चैप्टर उसमें है कि हम अपनी ये प्रॉब्लम्स को ओवरथिंक करके बड़ा बनाते हैं। तो हाउ डू यू सी, लोग तो बोलेंगे, लोग हमें कई तरह से अफेक्ट भी करेंगे, बहुत सारी चीजें बोलेंगे, करेंगे, पॉइंट आउट करेंगे, बट उसने एक बहुत अच्छा एग्जांपल दिया था कि एक, जब आप फिशिंग करते हो, एक आदमी फिशिंग जब करता है एक बोट पे, तो वो पीस चाहता है। आपको पीस क्यों चाहिए? क्योंकि आप फिशिंग कर रहे हो, आप काम अपना एक एक पूरा आधा दिन लेते हो फिशिंग करते, तो एक आदमी फिशिंग कर रहा है काफी बड़ी बोट में, आगे की तरफ वो फिशिंग कर रहा है, एंड वो आराम से अपना बैठा है, कुछ म्यूजिक नहीं चल रहा, बस नेचर की आवाज है, और वो मतलब आधी नींद में है, क्योंकि जब तक वो मच्छी पकड़ी नहीं जाती तब तक वो अपने एक जेन मोड में है, और पीछे से उसकी बोट पे कोई बम्प कर रहा है, टड़क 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 टड़क, तो वो इरिटेट हो जाता है कि इन लोगों को पता नहीं है क्या कि मैं बोट पे हूँ, फिशिंग कर रहा हूँ, बार बार क्यों मार रहे हैं, व्हाई दे मूविंग। तो उसने अपने दिमाग में बताया कि ये छोटे लड़के होंगे, ये दारू पी के मस्ती कर रहे होंगे, तो ही गॉट, वो इरिटेशन उसके अंदर बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया। फिर उसने फाइनली बोला कि क्या हो रहा है ये, उसने छोड़ा उसको और वो पीछे गया बोट के, तो उसने देखा कि एक्चुअली वो एक एम्प्टी बोट है जो हवा की वजह से उसको मार रहा था। तो उसका टेक अवे ये था कि कई बारी चीजें जो होती है ना, आपको उसे लेट गो करना चाहिए, क्योंकि अपने दिमाग में आप उसको बड़ा बना देते हो। आगे वाला आदमी तो बोल के चला गया, उसको कभी कुछ इफेक्ट भी नहीं हुआ, और वो दैट इज एन एम्प्टी बोट। Yeah. You have to take it as कि these are thoughts I am manifesting. So a lot of things in life now when people tell me, मैं इसको ऐसे ही अप्रोच करती हूँ कि empty boat है। लेकिन वो इतना लर्निंग ऐसे हो चुका है ना, नहीं, ये लर्न करना टू शरीर में टाइम लगता है, बड़ा Yeah. ये कॉन्शियस एफर्ट है, यस, ये सबकॉन्शियस एफर्ट नहीं है। आज भी अगर कुछ होता है जिसमें कि अगर आपको कोई कुछ बोल देता है कि you don't even understand this, you're so stupid, like even such things are affects you, right? But you have to just take a step back कि ये इसका point of view है, empty boat, let go. What do you think of yourself? I'm capable. Okay. It's a conscious effort, but I'm telling you, it has helped me so much. I can imagine. It has really helped me so much, taking that conscious effort. Every time it happens, consciously throw it out. Empty boat. I'm telling you, it's helped me so much. अब आजकल मेरे को कभी कभी सोम भी कुछ बोलता है कि तू जल्दी क्यों नहीं उठ रही सुबह, एम्प्टी बोट। मैं एक्सप्लेनेशन नहीं देने वाली, ये मेरा। we have to do this whenever we get those comments. मैं अभी पिछले 6 महीने से इसको अप्लाई कर रही हूँ। आई हैव रियली फेल्ट लाइक सो काम एंड पीसफुल ना, कि मुझे अब लगता है कि ओके, अब मैं थोड़ा थोड़ा टैकल कर सकती हूँ, बिकॉज ये सब चीजें ना सबकॉन्शियसली जब वर्क करती हैं आपके ऊपर ना, इट स्टार्ट्स ओवर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, इट अफेक्ट्स यू। एज अ चाइल्ड जब मुझे भी बहुत बारी बोला गया you're darker looking, I know it has affected me, और वो शायद इंट्रिंसिकली मेरे अंदर से कभी बाहर जाएगा नहीं, पर वो मेरा एफर्ट मुझे लगाना पड़ेगा, बिकॉज आई हैव टू लिव माई लाइफ। जिन्होंने बोला था वो तो बोल के चले गए, सो that's been my learning. Coming back to conscious efforts, मैं consciously rose 5,000 steps. I know, that's amazing.
I'm very Very proud of good. you. Yeah, Yeah, I'm very so Without proud of fail, you. क्योंकि मुझे लगा कि फरवरी तक मैं कब पहुंचूंगी मुझे नहीं पता है। And But it's tough, huh? it's a I've tried it daily for a month and stuff. डेली टारगेट कि 5,000 स्टेप्स करने हैं मतलब That's very good. करने ही है। That's very good. It's not a lot of steps, but consistency is important. Yeah. But to कर लेगी, but then once you start enjoying it, na, and you make it your goal, I'm sure you'll do like a Yeah. great job. But I think it's discipline. Hmm. So I started yoga very late in life, and it was when the lockdown had started. I said that I need to do this. I need to kind of Yeah. get some discipline in my life, right? Because work was going on at that point. But सुबह उठ के कुछ तो करना पड़ेगा, some kind of workout. Routine. And I just started loving it. It was so, I mean, in fact, it also helped me through my COVID days. Hmm. I had a bad COVID attempt. But I think the pranayam really helped. And I was so thankful I got into it at the right time. Yeah. And now I'm doing animal flow, Pilates, whatever, and nothing, no one's stopping me. And I'm loving it. Yeah. Also, I feel आपकी self confidence बढ़ती है. Yeah, है ना? it is. और Gosh, रनिंग में ना self-confidence रनिंग बहुत इज बढ़ नॉट जाती है. जस्ट रनिंग, उसके लिए कंसिस्टेंसी तो चाहिए ही Yeah. टू इंक्रीज योर एंड्योरेंस एंड एवरीथिंग, बट विथ रनिंग यू ऑल्सो हैव टू स्ट्रेंथन योर मसल्स बिकॉज रनिंग से मसल लॉस बहुत फास्ट होता है, एंड आफ्टर 40 all women should start doing weights to Yeah. build muscles because we tend to lose muscle. So the consistency is not only in just running thrice a week, but the rest of the days I have to invest in strength training. अगर वो नहीं करूँगी तो running बंद हो जाएगी, मतलब some injury will happen because you are prone to injuries. I'm so Run proud करते of वक्त you, yaar. कुछ You're भी doing हो like सकता so like. Yeah, so I take only one rest day, that is mostly a Saturday, but all other days I am early. I'm up at 5 o'clock or 5:30, and either it's running or strength training. क्योंकि So strength amazing. training नहीं करूँगी तो running नहीं हो पाएगी. Correct. So it's a मतलब, and then also yoga for stretching, क्योंकि running yeah. के बाद you are supposed to stretch. Stretch. Yeah. Yeah. So I do yoga also Right. whenever possible. तो मैंने एक योगा का क्लास शुरू किया है, and whenever I feel like I do it. So वो पूरे week के लिए है. So even if I manage twice a week in the evening, it's still good. Yeah, I also do twice a week. Yeah. You know, when I was in college and all that, I was very into fitness. I used to play tennis. I was into sports, full on. But once I came to work in Bombay, na, it just kind of declined because you get so engrossed with your work life and you know, थोड़ा फोकस भी चेंज होता है ना, that you have हाँ. to settle here. and करना है कुछ. मतलब प्रायोरिटीज चेंज हो गई कि अभी Yeah. and वो एज भी ऐसा है ना कि यू आर नॉट थिंकिंग सो मच अबाउट फिटनेस कि आई एम तो यंग, Correct. एवरीथिंग विल बी फाइन, बट देन कंसिस्टेंसी लेफ्ट. अभी भी मैं करती हूँ बट यू नो ब्रेक्स में करती हूँ. सो आई रियली एडमायर दैट यू आर kept it up for like 7 years now. Yeah, 7 years. So discipline and consistency is the key Yeah. in any kind of sport or Yeah. passion. Oh, We all know anything that. actually. Yeah. But to keep it up, like, Yeah. hats off to you, yeah. In our profession also, in fact, you have to be at it. I remember me जेव्हा पूर्वी when I used to give auditions, एक TV show मुझे मिला था, and I was very young, and तब मुझे मेरे co-actor ने बोला था कि अरे तू बाल कलाकार दिसती आहेस. So I was like, and I was playing a And that's married not a woman, compliment. and I felt that, am I supposed to take it as a compliment? And after 20 years, even today, whenever we bump into each other, he's a well-wisher, a friend, a co-actor, but he still says कि अरे तू बाल कलाकार दिसती आहेस. And I'm like, ah. It's not funny. If somebody tells you, hey, your mother is so pretty, yaar, your mother That, is like so the pretty. experience I shared, Oh. it's always been like your mother was, oh, your mother's so pretty. How come you don't have her features? Younger girls, my Really? age, okay, at that point, whatever, 12, 13-year-old me Huh. with specs and braces and whatever. And one day I was extremely upset. I came home and I told my parents. I used to share with them at that point. Whatever. The whole point was that घर आने के बाद that's my Safe cushioning space. and my safe spot. Yeah. And I told my mother, I was crying and I said that "मुझे बोलतात सगळे मी तुझ्यासारखी pretty नाही आहे." So then my parents actually sat me down and said that तू तुझ्यासारखी आहेस ना, तू आमचं कॉम्बिनेशन आहेस, तू आहेस, तुला काय बनायचं सांग. आणि माझ्यासारखी. So I was like, okay, I am myself. That's the confidence my parents gave me. Right.
and people are going to talk. That's so amazing. Yeah. People Yeah. are going to talk. You can't stop them. All you Correct. can do is empty vote. And I think to each their own, म्हणजे feeling good about yourself Hmm. comes with, you know, तुम्हाला एकदा छान वाटायला लागलं की तुम्ही छान दिसू लागता. Hmm. You know, Correct. looking good becomes a byproduct once you Yeah. start feeling good about yourself. And then you stop caring for what others are saying. Yeah. तिथे पोचायला That's when empty boat comes into Yes, the picture. and empty stomach कुछ सोचो यार मुझे भूख लगी है. Sorry, we haven't even. Why don't you go freshen up? We'll get the lunch ready. Yeah. Okay. Definitely. चला. चलो. Let's go. Cool.